te. Reit te. Ni ma, Lori, ni ma. Ie? Le i ni de. Le ti'n meddwl i ni? O, sa'n gweld dim. Yw sad y dristeb lle de. Oce. O, ma hwnna... Ni'n y siow, ni'n arwei Welsh neu rhywbeth? Na, dim cweit. Son i yn bil. Son i yn bil? Na. Mas fel o'n agosach. Mas fel o'n mwy fan Llambed neu rhywbeth? Llambed, ie. Ni'n steddfod Llambed? Na, dim steddfod Llambed. Steddfod Genedlaethol? Na, ti'n mynd lot bellach nawr. Na, meddwl to. Randa. Yn Llambed i ni? Ie, Llambed. O, sa'n gwybod ble i ni? O, bachan. Ti'n mewn o? Co, ni ma. O! Ble i ni fe? Wel, Ffarm Capeli, Cneifo Llambed. O, reit, o, fi'n gweld. Ie. Pam ni fan hyn, ne? O, mae'r cof ti'n iwsles, Lori. Ni ma i hyrwyddo y sioe Cneifo. Y sioe Cneifo, y drama gerdd cyntaf i fath yn fel y sir mae gyd. Wel, yng Nghymru i gyd. Y drama gerdd cyntaf i fath yn Ewrop, yn y byd i gyd. Yn y byd, y sioe Cneifo. Sioe Cneifo sy'n dathlu Cneifo ddo, heddi o lafori gobeithio, ti'n iawn, ond, allwn ni neud gyda y cefnogaeth chi. Ie, bydd rhaid i ni gael cefnogaeth i gallu ariannu'r sioe yma. Felly beth sy'n ei bobl wneud? Cewch i wefan theatretroedyrhyw.com heddi. Ie, i gefnogi y sioe Cneifo. Nawr, digon o siarad. Fi eisiau mynd i Cneifo nawr. Come on, Efn, drwy ni ddafel at hynna. Ie,